Halleluiah. Ken program ket ciangah a nunung lam dia kingaihsun inah, nong sap ciangah hong meihset dan ding hi tia ngaihsun kha. Lungdam ei. Pasian in thupha hong pia ta hen. Pasian inah hunte khat khit khat hong zawhpih inah tuni tak kei bang tawh i hun nuam, a nunung lam pawl i kha thei ding hun i ngah theih manin nakpi takin ka lungdam a, Pasian min phat ing. Tuni tak inah a masa lama siate inah khangno hun ei kha tam maw cin, tua ciang numei hun hi ding hi cinah, ahi hang numeite bek hi lo a, hiah naupangte maw, tua ciang papite pasalte i vekpi a kihel kim a, zingsang a zahsang tamzaw pi lai tun maninah Pasian lunggulh hong pai Topa mi siangtho nu teng khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ciang eite sungah zong hiah pasei Pa Than Sei bang eite suah ma pek ci mai ni, eite naupang lai pek a kipan Pasian thugen a om. Tuna eite kiang kikhawm thei nakpi tak lungdam hang. Muak ziazia ni ei. Pasei. Lungdam ei, pasei. Nong kikhop thei nuam mahmah ung ei. Tuni tak a i lungngaih ding ka ngaihsut pen, kei Lai Siangtho kipawlna Myanmar naingan ciansa sin lam pan ka hih manin tua lam tawh kisai themno cik khat hong gen nuam ing. Lai Siangtho Pasian kammal. Nidangin tangthu sungah Sadu Sandar Singh na za ngei uh hia? Za ngei maw? Aman bang gen ngei hiam cih leh, Lai Siangtho pen Pasian zawl lai hi ci de vai ve. Pasian inah leitung mite ding hong khak a zawl lai hi ci. Zawl lai bel pawlkhat ten thei nin, pawlkhat ten thei khol kei kha nin maw? Zawl lai ci a thei lo teng, khut lam sin a thei lo teng zawl lai. Sia Thang ta lam dektak a lang. Zawl lai. In nungak tangvalte in zawl lai kipiak tun bel ei leh, Facebook khawng, Messenger khawng, tuamtuam mah in cin. Nidangin lai takpi mah kikhak, lai kikhak a tua pen hong it ing cihna hi. Hong it ing cihna pen hong san zawh leh nang tawh pumkhat suak ni cihna ahih manin, tua zawl lai lim lai inah Lai Siangtho i cih Pasian kammal, Pasian thubu pen Pasian in leitung mite nong san zawh leh nang le kei pumkhat suak nuam hang. Amen. Nong san zawh leh nang le kei tonkhawm nuam hang. Leitung nuntakah kalsuan khawm nuam hang ci-a Pasian in hong zawl lai khak hi cih Sadu Sandar Singh in a gen thupi sa ing. Pasian kammal Lai Siangtho kinahvawh in i nuntakpih leh amah tawh pumkhat suak a, hih leitung tomkal nuntakna bel tawntung adingah a kimang dingin ah, aman tawntung hong kalsuanpih suak dingin eite hong piak zawl lai hi ci. A nihna ah Mother Teresa, za ngei hang mate, Saint Teresa, aman a gen pen bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho i cih pen kei adingin ka lawm hoih penpen hi ci. Leitungah amah nungak siangtho hi in, kum sau veipi hong nungta in, a nasepna khatvei a lawhcin bangmah khatveivei zong haksatna tampi thuak in, tuak in ah, mizawng mi takah mi genthei, mi phak, mi poite a et nadingah sum kisap hun om, haksat gentheihna tampi hun a omteh, amah bek khukdin a Topa kiangah a kiko hunteh, Lai Siangtho pen kei adingin ka lawm hoih pen hi. Ute naute, khatveivei inn tawh hong kigamla kha ding, khatveivei i gam tawh hong kigamla kha ding. Hong huh hong panpih ding om lo a, no bek na cih mah hun om kha ding. Tua bang hunteh, i nu i pate tawh kigamlatteh, ei ading a lawm hoih penpen Mother Teresa i gen bang dan mah in, Pasian kammal Lai Siangtho ei adinga lawm hoih pen ahi hi ci. Amen. Hih kammal, Pasian kammal Lai Siangtho mi kim khut sung a tun theih nadingin, mi khempeuh nuntakpih theih nadingin le sun le zan eite lawm hoih theih nading lunggulh in Bible Society a om hi a. Tua Bible Society ten kum sim, kum sim, kum sim in ah thulupi ka guan uh pen tu kum adinga khangthakte ading Pasian kammal Lai Siangtho ci kei ve uh. Kawlkam in မျိုးဆက်သစ်များအတွက် နှုတ်ကပတ်တော် သမ္မာကျမ်းစာ, မျိုးဆက်သစ်များအတွက်, မျိုးဆက်သစ်များ bang hang ci sese ka hiam cih leh, ngaihsun mah ve uh a, hiah ta neisate, nupi papi zaw deuhte, hiah i tate na Lai Siangtho bung tawi ciltel in, zingsang a Lai Siangtho hong gen in, la hong sa in, Tha ngah peuhmah kei ve. Hih i naute in Lai Siangtho hong sim nawn kei hen la, hih i naute in Lai Siangtho Pasian kammal ahihna hong um nawn kei hen la, hi leh i biakinn teng hawm ding a, i biakna hong kiam ding a, ei nute pate up a nungta Pasian ci-a i phat ziahziah pen amau a dia, ka pate in tua ci up mai ven, ka nute in tua ci bangah na um ngei mai ven ci-a amau tangthu kepa hong kepsak mai lel ding. Amau nuntakna bangmah phattuamna le bangmah thupina om nawn lo ding. Ute naute, tua bang hun pen ei a ding gamla het lo ahi. A diakin hih lai munah Malaysia na om sung uh Pasian, Pasian ci-a i thum ngeungeu zah a ka gensiat nai kei. Gam thumna a tungte in ah tawmcik khat nuntakna nop zaw deuh, hanciam tentan om nawn lo zaw deuh, thunget tantan kul lo deuh na mun a tun uh teh, za lak a 50te a upna uh kiam ahi. Tuate i tate in tun Pasian om kei a ci om ta hi. Nute pate muanzah Pasian muang nawn lo mi tampi om ahi. Tua manin khangthakte ading Pasian kammal cih tukum a ka bulphuhpi uh hi a. Mite in gen ei, Europe ah, mite in gen ei, America ah, biakinnte hawm ta, biakinnte hawm ta ci. Ken zong ahi ding mah ka sak leh tua lai mun bek hi, Kawlgam ah zong hawm ta hi. Hong gen ning. Mawlamyine ah ka pai leh Anglican pawlpi ah Bible Society Secretary pa hong pai manin cin ah, a biakinn lian pen ah kei hun zang ning seh a. Bible Sunday zong ahih manin ah a dangdang a biakinn te zong khak vetin tua combine ven ni kici dep uh a. Tam lua mahmah ding kei a, i pai ngei lohna Anglican biakinnpi a hun zang ning ci a, ka dip bang puduk puduk a sa pen. Hun zang ding a pulpit tung, sorry, mun la ding a pulpit tung ka kah uh teh mipi tutna sungah mi 12 bek om hi. Combine hi lai, pawlpi thum khawng kigawm ding. Damdam damdam ang tung in ah hun zat man a vai khempeuh ka man uh teh, hua a kiu khat ah sabuai kigual in ah biakinn sung mah sun an kine pah. Ka vekpi uh sabuai thum khawng pha lel kha ve uh. 30 pha lo ding. Yangon a theite in ah Yangon a Suli, sorry, Buchozi kiang a biakinn sang venvan a om. A hoih mahmah. Tua bang lian biakinn ahi ve ka paina. Mi 300 400 a ta zihziah ding. Mi 12 bek tawh zingsang kikhop kipan cin kai ve uh. America hi kei, Europe hi kei, i nai mahmah zong om. Tua manin, ute naute, Bible Society pante le pawlpite in a kilunghimawh pen bang hiam cih leh, tuni ei nute pate upzah in i tate in um kei leh, i tate upzawh in ah i tute in um kei leh, i biakna kiamsuk, kiamsuk, kiamsuk a keumang ding hi lo hiam cih ngaihsutna tawh, nute pate in Pasian i upzah, Lai Siangtho i muanzah in ah i tate in a muan theih nading cih lunggulhna lianpi nei in, tua tawh tukum sung hanthotna a kipia hi. Siapate tungah zong Bible Sunday laibu na hawm ing in, hih i Malay gam sungah zong pawlpi tuamtuamte a ngah ding in ah, a vekpi in a ngah phial kei zong in ah, ngah ding in ah hawm ing in ah, tuate tungtawn in ah Bible Sunday i bawl theih ding leh Bible Sunday pen Kawlgam Bible Society te ni hi e, amau a ding a sum i piak ding ni e cih bang hi loin, hih lai munah i tate i naute in tua ni a i bawl a Bible Sunday a Lai Siangtho thupina pen a mit uah mu a, a bil uah za a, a kisap leh amau mahmah action la maw, amau mahmah Lai Siangtho lot ngen maw, a gen manin ah a lungtang tawng uah mang lo a, koikoi tung ta leh ei nute pate, ute i om nawn lote amau khangah hih Pasian kammal a nuntakpih thei ding cih Bible Sunday deihna bulpi hi. Tua tawh kizui in Lai Siangtho mun thum ka na teel uh om a, ka teel uh Late Lai Siangtho sungah pen hong sim nuam ing. Late 119, 98, 99 le 100na hi. Late 119, i Lai Siangtho bu tawi kibang hi leh laimai 681 ah 97 panin ah kipanin ah hong sim ning ei. Kha guai i bang khat le zong pawlkhatte na gingin na sim vo maw, hiah naute zong Late 119, tang 97, 98, 99, 100, tua teng sim ni maw. Naute na mu hia? Damdamin sim ni aw. Khat, nih, thum. Na thu deih mahmah ing. Sun tawntungin ka lung ngaihngaih ahi hi. 98. Na thupiakna in ka langte khempeuh sangin a pilzaw in hong bawl hi. Bang hang hiam cih leh tua pen kei tawh omkhawm den hi. 99. Ka siate khempeuh sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na teci pannate ka ngaihsunsun hi. 100. Khanghamte sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na thuhilhnate ka zui hi. Amen. Topa minthang ta hen. Hih pen Kawl yin ci mu bangah ka pate sang kei pilzaw, ka siate sang kei pilzaw cih ding pen Kawlte bang ngai e ci ci phial ding ahi ve. Bang hiam cih leh amau pate nute le siate pen anando ananda gai uh in ci deh. Pasian za ngaihsut ahi ve. Ka Pasian za ka nu ka pa sang kei pilzaw ing cih pen Kawl yin ci mu ah kilawm khol lo ding phial ahi hangin, ei Khristiante i Pasian kammal vangliatna in hih lai munah hong gen pen nam thum pilna. Hih bang pilna i tate in hong nei hileh i khang kiam lo ding a, hih bang pilna i tate in hong nei hileh i nuntakna khangto ding a, la sungah a sangna lam ka kahto hi, nisim a thak ka tungto hi maw. I lot ngahna tua la, a sangna lam ka kahto hi, nisim a thak ka tungto hi, kahto, kahto kawmkawm thum lai Topa hong suanto in a sangzaw a, Topa aw, Topa aw hong domto inla, ka mu ngei nai lo vanzang a upna tawh hong dingto sakin, a sangzaw a hong suanto in. Zani a ka vakna uh ah Sia Lian, Sia Thang ta tawh ka lungsim suak peuhmah in khuapite kan gen kha kei ve. Ka muh ngei nai lohna vanzang cih pen tun sawm photphot dih ni. Tua pen kha lamah gam thumna hi ci kei ve. Gam thumna lamen a i vaihawmhawm laitakin ah kha lamah gam thumna na tung masa photphot lehang na khempeuh lem ding hi va ci kha kei ve. Kha lamah gam thumna, ka muh ngei nai lohna vanzangah hong tonpih in. A sak nihna, a sak thumna i tei thei hia? Lungmanna launa tamna ah midangte a ut hangin ah, kei ka lungsim a ut kei hi, kei tupna a sangzaw na hi. I tate i naute in tua la hong sa thei henla, lungmanna launa tamna ut kei leh i deih ahi ve. A sang pen nong ka kah nuam hi. Vangliatna tang ka mu nuam hi. Dawimangpa'n thal in hong kap hang maw? Bang, thal in hong kap hang, ka sangzaw nuam hi leitung sang. Topa aw, Topa aw hong domto inla, ka muh ngei nai lo vanzang a upna tawh hong dingto sakin, a sangzaw a hong suanto in. I mimal khat ciat khat ciat nuntakna a sangzaw, a vanzangzaw, a sangzaw, a mual sangzaw i tun ding kha thu a kisam mah bang mah in ah, a khangin zong ei tunna sang i tate khangah sangzaw leh, i tute khangah sangzaw leh cih i lunggulh mahmah ding ahi a. Tua adingin hih Lai Siangtho in ah hong hilh thu pen nam thum hong hilh hi. Khatna ah, Topa na thu, na kammal, na thuhilhna, na teci panna a kibang mang, tuate khempeuh ka neih sun le zanin ka lung ngaihngaih manin, nambat khatna ah, ka galte sangin ka pilzaw hi. Amen. galte sanga pilzawk pilna Topa in hong piak ding deih hi hang. Galte sanga pilzawk nuntakna. Israelte Topa in ompih a, guai hi tengah, ya, a pasei bangin thei in cin, UFO a cin thei ngeu ya. Thei maw, bang a ya UFO? Ha? Uta. Tua le no thei ken thei keng ei. Israel le a kima gamte kideu do lai inah Israelte a sim amau theih lohpi a vanleng khat in huh. A huh tak cianga gal lel uh a kimate Israelte in zo. Ciau ya cit puai, 1960 a bei lamin. Tua UFO pen bang i ci hiam cileh, unidentified, a kitel lo, a kithei lo, bang hiam ci a kitel lo, flying object, a lengna khat. Tua in gal huh hi mawk ahi ve. India gam, sorry, Kachin gam ka pai lai inah Kachin sanggamte galkap, a hualam galkapte kiangah pai in, no, na galkapna uh a Kawlgam kumpi tawh kikapna nasa takin a lamdang takin ah na lamdang tampi piang hi. Mun khat ah khuai in huh hi, mun khat sahang in huh hi cih khawng za ve ungin, ai takpi hiam ka cih leh, mattan lian la khol kei ungin, la khol kei ungin tua bang tampi om ci. Ina makaipipa tua America a pai zawzen, a gam kumpi vai a pai zawzen, amau bu thok a ci phial le maw, gun maw bangin a hong genna ah midangte hong pai peuhpeuh, gamdang mite ka gen hangin ah um thei kei uh. Tua bang piang kente hong ci uh ci. Aman ken ka dawn kikna ah, himah no tel kei nuteh, hih kong gen ding hep a tel ding pen Israelte bekin tel inteh ci ci. I Lai Siangtho sungah Pasian in Israelte a tonpihna, Elishate hun khawnga galte i vaihawmna, galte i a guk panna, galte i vai khempeuh amau kiangah na kithei a, tua tawh amau gal a zawhna, galte sanga pilzawk theihtheihna Topa in ah ama kammal tungtawn hong pia thei hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Amen. Tunung diaka ko khuavai hi ven cin. Hih Mali pana hong ciah ta nih nei, a zi tawh a ta tawh hong ciah. Myawaddy pana Kawlgam hong lut, Kawlpi dong a ciah suak ding khat, Yangon khua sungah ni 10 val mang ahi ve pasal khat. A zi a tate in cih nang thei lo, ciah suak to mai, inn tung uh. A pa uh tawh ciah lo. A pa uh Yangon khua sungah mang, hong tom gen mahmah leng. Thungente hong ngensak, ko zong thungen. A tawpna, a kimuh ma ni khat sapa, thungente khan bang gen hiam cih leh, kisutsut hang ei. Nasia tak i thunget ding kisam ei ci. A kisutsut hi hang. En zo didek, amau zo didek zelin, tun nasia tak a thu i nget kul ding hi ci, a zing ciang a kimu in. Ama genna ah, Myawaddy pana hong pai, a kimuh ding a zan i ciang lian pen, koi ah pai, bang sem, koi lai mun tung, bang ne cih thei vet keng ci. I mihing nuntakna, dawimangpa'n hong khem nuamin, a tawntungin eite humpi nelkai bang kua mi na ding kiam cia hawka hamah a om. I kim le pamna tampi om laitakin, hih Pasian kammal Lai Siangtho sungah i tate i naute adingin, eite adingin, Topa nangma thu sun le zana ka lungngaihna tungtawnin ah, ka galte khempeuh sangin ah, kei hong langpangte khempeuh sangin ah pilna ka ngah zaw hi. Amen. I galpa sangin ah pilna i ngah zawk ding hanciam ni. Tua in ah Pasian kammal thu sungah om hi. Lai Siangtho a na sim tangtang ka zahtak, ka pahtak mahmah. Kawlpi a Sia Pau Lian Mung, hiang pai ngei mate. Hiah pawlpi a hun zang ngei na. Hiang ngei. Ama kiangah, amau zong Lai Siangtho pen Bible Sunday khawng bang ciah kal khat bup Lai Siangtho sim uh ei ve. In, Sia, tua bangah na sim uh teh bang kilamdanna om ahi a? Na pawlpi a kilamdanna bang om a, cia ka dot leh, Sia, kinak lamdan lua. Khatna ah, gupkhiatna i gente khawng bang amah huih lak kha gamah Topan gal na dosak khin ahih manin, Mawh nei mite in Topa itna tel baih mahmah uh hi. Nihna ah, upa makaite le kosiate kikalah na khempeuh a mansa bang, na khempeuh kiciamsa, vaihawmsa bangin ka vaihawmna uh nuam mahmah, kinial bang hiam, kinuam mawh cih khawng, khat le khat thu kimang lo cih khawng om lo inah, hih Lai Siangtho simna hanginah i huih khua khempeuh ah galdosa in na om hi ci. Ute naute, tuni-in Pasian kammal Lai Siangtho tungtawninah pilna i cih nambat khatna, galte sanga pilzawkna, i langpangpa sanga pilzawkna, Satan i ngian khempeuh theihtel theihna Pasian inah hih Pasian thu nungta sungah na guang hi cih khatna gen nuam ing. Pasian in thupha hong piaksak hen. Nihna ah, ka siate khempeuh sangin thu ka telzaw hi ci. Siate sang thu telzaw ci mawk pen kinak phatsakte ci kha ding hiam? A hiang damin ngaihsun leng tua ding hi mawk hi. Sia Tangpa ta pen hiah siapipa i cina. Ha? HLC. Siapipa maw? Hiah i naute siapa sanginah hai zaw khin i mawk leh i khangnak niam mahmah ding ahi ve. A hiang siapa sanga, siapipa sanga hat siam zaw ding. A siamah teng khempeuh sang i naute hong siam zaw ding, tua pen i khang a khangto ahi ve. In hih lai muna hih Lai Siangtho gelhpa i genna ah ka siate khempeuh sang ka pilzaw a cih cianginah, sin mahmah in pil in, siate hong hilh siam lua in, siate sang pilzaw mah hi loin, ama i genna ah Lai Siangtho Pasian kammal a lungngaih manin Pasian in piltui le cimtuite guan a, tua piltui le cimtuite hanginah sinto sinto in a siate, a sia masate, a sia kikte sanginah pilna siamna a sangzaw ngah hi cih a genna tawh kibang ahih manin, ute naute, tuni-inah i siate sanga pilzawk, khangkhek, khang khangto, khang kilumlet nuntakna Topa kammal Lai Siangtho sungah om hi. Tuni-in sang siate lakah pawlkhatte na gen, sang sia nasep pen thupi mahmah ci. Pawlkhatte na a gen ciang a gente mula tan sang siate, amau hih teng mah simsim, hih teng hi lel ahih cianga amau pilna pen mula tan sen ciang bek mah om hi ci a, ci uh ei. Tua sanga a san zong na ding om thei lo hi ci. Ka khuapipa uh hiah a thei pawlkhat om ni-in a, Siapi Thang Suan Dal. Tonzang a sauveipi kha men, Tonzang lamte bang thei phadiak dingin ah, ka khua uh a siangpi siapi hong sem in ah, aman bang gen hiam cih leh, khua a siapi sep bel khantohna om hiau kei ci. Bang ci-in maw ci. Khuazang bup ah ei a pil pen hi mawk in ci. Khuazang bup ah ei a pil pen hi mawk in, khuapi khuata a siapi sep pen i khantohna om hiau kei ci. Hi tak peuh e taktak ah. Sia siamahte thadah nading hi loin, bang hiam cih leh, sia siamahte i naute hilh in hong pilto in, ei tan bek hi ding a, ei hong ban zo lo ding a, ei siamna sangah sang nei lo ding hi leh, nak dauhuai lo ding ahi ve. Ahi hang hilh ih manin hong khangto ding a, hilh ih manin hong siam ding a, hong siam manin, a tua hong siam toto manin, ei a siate, a siamahte sangah a sang zaw hong tel dingin, hong siam dingin ah, i khang hong khek dingin, ei hun a tan 10 hong kim zo lo, amau hunte tan 10 hong kim zo dingin, amau hun a tan 10 hong pen amau tate hunte buai ngah kim zo dingin, PhD a thuapthuapte tawh, leitunga mipil sang pente tawh a kalsuan khawm thei ding zah dongin Pasian in ah i khangte thupha hong piaksak ding pen, ute naute, hih i kammal Lai Siangtho Pasian kammal in a genna ah, na thu ka lungngaih, sun le zan a ka lungngaih manin, tua thute in kei hong makaih manin, tua thute ka nusiat ngei loh manin, ka siate khempeuh sangin thu ka tel zaw ci. Amen. Tua bang khangthakte a mu nuam hi hang. Tua bang khangmite, khanglaite a mu nuam hi hang. A thumna ah, khanghamte sangin thu ka tel zaw hi, bang hang hiam cih leh na thuhilhnate ka zui hi. Khanghamte sangin. Kawlten bel leh den a i cih bangmah in ah, pa sanga ta kum 1 uzaw cih khawng bang dan hi thei kenteh ci dan ahi ve. Ei Zomite in zong vanvom mu masa mah ci-in ah khanghamte le upate zahtakna pia in a pil a thei hong makaih thei ding mah ngaihsun hi. Ahi zongin hih Pasian kammal i pilna hong piakna le thutelna hong piakna in ah i nu i pa khanghamte sanga theihtel zawkna thupha, thukhentel theihna thupha i tate tungah hong piak ding, tua pen hih Lai Siangtho sunga thumu, thusim, vangum a om ahi. Ute naute, i nu i paten bangmah thei lo, laikawi khat zong na thei lo, en tun thei ta. Tua bangmah in ei theih zah mah in ah i tate in ah hong siam zo dingin, siamto siamto ding i ngaihsut ahih manin, siate bek hi lo in ah i nu i pa khanghamte i thutheih zah, thutel zah sangin ah a tel zaw semsem khangthakte i khan ding pen i deihna hi a. Tua thupha teng khempeuh pen koi a om hiam i cih ciangin ah Pasian kammal Lai Siangtho sungah na om hi. Tuni Pasian kammal Lai Siangtho pen zingin zong i sim ding, i hun ngah ciang i sim ding, i hun ngah lo ciang i lungngaih ding Pasian kammal hi a. Ama thu simsimin, ama thu nuntakpih leng Spurgeon bang gen hiam cih leh, i pumpi hih bang i ki-et pakteh bangmah i kitheih loh hangin ah i pumpi sungah sisan pen tui dot caw, tui pian caw, a ciah leh a kuan paikheng, paikheng, i sisan in ah i pumpi tuam in ah, i khut ah zong, i khe ah zong, i gilpi ah zong, i phei ah zong sisan a luang gige ve, tua a luang luang, a luang luang ahi ve. Lai Siangtho a simsim, a simsimte pen Pasian thu amau nuntakna ah tua sisan luang bangin luang gige hi ci. Amen. Tua sisan luang bangin ah i pum sung ngaihsutna sungah luang luang, luang luang, luang luang in ah tua bang tawh a nungta mite pen thupha ngah ahi hi ci. I thu kikupna ah, i thugenna ah, mite tawh i kihona ah Pasian thu tawh kinahvawhte i hong hopih zia kilamdang a. Pasian thu telkhol lo a, leitung thu, leitung deihna, leitung lunggulhna, huaihamna tawh a kidim mite hong hopih zia tuam khat hi. Tua pan Lai Siangtho sim, tua nu Lai Siangtho sim cih bang hi a, kidot a, kisit teltal kul se loin, i kihona ah, nisim i nuntakna ah, innkuan sungah, midangte tawh kihona ah, tuate pen i sisan sunga sivui pai bangmah in ah i sim zahzah tua bangah a om ahi. Tua bang nuntaknate in ah tuni-in eite hong tuam hi leh i khang kisang sawnin, i khangte khangto in Pasian thupha hong pia ding cih lunggulhna lianpi tawh tukum Kawlgam Lai Siangtho kipawlna in ah khangthakte ading Pasian kammal Lai Siangtho cih lunggulh in gam khempeuh, i gam sung mun khempeuh, pawlpi khempeuh hanthotna a kipia hi a. A tawpna ah hih thum teng galte sanga theihtel zawkna, siate sanga telzawkna, pilzawkna, khanghamte sanga theihtel zawkna, pilzawkna thupha koi lai a om hiam cih teh, Pasian thu sun le zan a lungngaihna a om bek tham loin, 105na ah, nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Pasian, na thu pen keima lam hong lak ding meivak hi, ka khe adingin ah meivak ahi, ka paina lampi adingin khuavak ahi ci. David kumpipa i thugen lungngai in. Tua leh Sadhu Sundar Singh in a gen koi bang hiam? Tua leh Mother Teresa in a gen koi bang hiam? En e le ei adingin Pasian kammal Lai Siangtho bang hiam? Tunung kong pan ka gen kha hiam aw ci vengin, ka gen khak le a nih vei suak ven cin, khat vei khangno khat in Lai Siangtho pen bangci gen hiam cih leh, tulai khangthakte adinga gen hi ci. "The Bible is my GPS," ci vial hi. Kong gen kha na. "The Bible is my GPS." GPS i vekpi in thei hang mate. A thei lo i om na? Om lo. America pai in ah, GPS na thei uh hia ci, thei mah. Tua leh GPS, G pen bang a cihna hia ka cih leh naupangten dawng ahi ve. God ci bilbel. Pasian. P a leh ka cih leh pig. Vok. Global Positioning System. GPS online ah hong leng Nang koi ah om? Koi ah pai ding? A vekpi a kithei. Na kinawh, na nawhtai le zong, tua nawhtai luatte, na veilam a kawi ding, na taklam a kawi ding, tawm kinawh ding, mailam ah lamka om hi. Tua lai munah mawtaw jam hi, a tuamtuam tampi tak hong gen thei GPS in. Ahi hang ute naute, kong kikhop simin ah siapan, tuni-in Topa a sang nuam i om leh cin ah a gen den ka lungsim ah hong suak mahmah. Lai Siangtho pen tu-in ah i theih GPS sangin ah pilzaw hi. Ei teng khempeuh i theih GPS sangin ah lianzaw hi. Ei teng khempeuh tu-in ah i gen, na thei uh a ci, thei mah ing na ci uh, GPS sangin ah lamdang zaw hi. Hong gen nuam ing. GPS in ah a leisa na theih bek leh hong lak thei ahi ve. Koi ah pai ding? Khanan pai ding maw? Koi ah pai ding cih Khanan biakinn a leisa khen lecin aman hong hilh thei bek a. Ahi hang Lai Siangtho in a leisa hong gen ding hi. Amen. GPS in a leisa hong gen thei lo ahi ve. Koi ah pai ding cih gen thei lo. Ahi hang ei i tawntung omna mun ding, i tawntung innpi ding hong lak, i omna ding mun koi lai hiam cih hong lak ding Pasian kammal a nungta tuni-in eite in om a. Ute naute, a diakin naupangte, i tawntung mun ding a kitel nai lo khempeuh a dingin i tawntung leisa, i tawntung innpi ding hong lak ding Pasian kammal ahi hi. Tua in i lampaina, i nuntakna khempeuh dingin ah i meivak le i khuavak hi cih phawk in ah hih Pasian kammalte i nuntakpih dingin ah hong hanthawn nuam ing. I tan ciatin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen.